बाहन और बड़े सम्मान के साथ में हमारे MS God associate के हमारे सीनियर पर्सन को बुलाना चाहूंगा, जिन सर का नाम है Mr. and Mrs. Sagik M. Sangma. So please welcome, sir. Bata company-ni malik namen man·icha. Na·a Bata company-ni malik gita ong·na sikama sikja? Na·a ong·na sikama sikja? Sikchongmota. Ulta dake anga na·songko sing·gen. Juta sike cha·gipa mande ong·na sikama sikja? Na·a sikama sikja? Bata company-ni malik skanggipa juta sike cha·gipa mande an·ching. Uni a·selosa dal·na gita chu·na gita man·jaenga. Iko pangnan gisik ra·bo. Dal·na chu·na gita na·a skanggipa zero-ni kamko ka·chengna nanggen. Ma·sirikja, indiba an·ching bang·an zero-ni kamko ka·na gong·ja. Alsiaia, alimari neng·nikani sokbagenchimode ga·akaia. Saoba maikoba agangenchimode ukon bebe ra·ataia. Saoba maikoba ong·gijako post ka·atgenchimode ukon niken napchipe dongtokaia. Uni a·selo uarang gita ong·na gita man·ja. Chanchiatenibo ia world-o man·e cha·batgipa dal·dalgipa donggenchimode skanggipa uni background-ko na·a ma·sina jotton ka·chengbo. Mai bebenma bisongara altuari dal·na man·ama? Bang·a kostoko chakchika, bang·a neng·nikanirangko man·a, uni a·selosa ia gadaona bisong sokbana gita man·a. An·ching bisongko nikario da mikboka, angaba bigita ong·na sikachim, indiba ong·ja, maini a·sel? Maina an·ching bisongni kosto chaka gita, bisongni krenga gita an·ching krengna gita gisik nangja. Ma·sirikenga. Je kamkoba ka·bo, je kamoba ong·bo, je biapoba dongbo. Badia kam donga je kamko ka·e na·a neng·nikaniko man·jawa? Badia biap donga, jeko dake na·a maming problem-ko man·jawa? Mai kam donga, je kamko ka·e na·a sko sajawa? Mai kam donga, jeko na·a ka·e altuari na·a dal·na gita man·gen? Ia a·gilsako altubatgipa kamara maia? Jean tangka kamaina gita. Mingsasaan uan nang·ni cha·oani. Aro cha·ogenchimode, rim·a man·jokmanode, gimikna bate nambatgijanikoba unonikon man·batgen. Sastikoba. Ma·sirikenga? Uan na·a kosto chake na·a kamko ka·genchimode, una bate gadang chikking na·a janggi tango na·a bang·akon dakna man·skagen. Iko pangnan gisik ra·bo. Angni biming Salgrik M. Sangma, anga Tura West Garo Hills-oni ong·a. Angni noktangni gimin agangenchimode, pringo cha·genchimode attamna chanchina nanga, attamo cha·genchimode pringo chanchina nanga. Noktangni gita namen kangkacholgri noktangni bi·sa ong·a, jeko agangenchimode, wachikari somoiode mikka wamiting somoio nok ning·ao mikka selachim. Walgimik grape grape chinga tu·gija dongna nangao ga·akachim. Angni chonmitingni gimin agangenchimode. Uandaken janggi tango anga bang·akon dakna sikachim chonaonin. Anggita dakgipade bang·a kostorangko man·baha, jeko agangenchimode noktangni gita neng·nikani problem-kode anga chonaonin chakchikbaa. Iarangkode bang·akon ma·sibaha. Badiaba somoio cha·na ringna dongja. Uni a·selo bag ra·bite, jola ra·bite, angni baba dingtang dingtang biaprangchi, nokrangchi wate angko merong bi·ana gita watchimaiachim. Ia salko anga da·ona kingking gisik ra·atgenchimode namen ka·o nangani sokbaahande. Cha·suani sokbaa. Uni a·selo anga mamung saloba jegitaba ong·bo anga neng·nikaniko anga chakchikaia, warachakaia. Ia sal angni dedrangrang ong·jachina. Ia jedake anga neng·nikachim, ua neng·nikaniko angni dedrangrang man·jachina. An·ching gipinna skie on·enga, gipinna namako dakdilenga, gipinko re·dilenga ong·ode, indide mai, Nokgipa an·chingna dakama dakjawa? Aramse daktelaigen, uamang ong·ja. Gipinna namgijaniko dake, mamung saloba an·tangna Nokgipao bi·nabe. Indiba gipinna namgniko dake, mamung saloba an·tangni gimin jajrengskanabe. Iko pangnan gisik ra·bo. Maina na·a gipinna namgniko dakenchimode Nokgipaba nang·na namgnikode daktelaigen. Pangnan agana, janggi tango na·a maikoba dakna, dal·gipa mande ong·na, maiba kamo chu·sokna gita support-ko nanga. Aro ia support-ko na·a banoniko man·gen, jensalo na·a gipinna dakchakaniko on·gen. Ma·sirikenga, saksa kangal cholgri mande sing·achim Nokgipachi, Gitel, angara maidake kangal ong·aha? Angara maidake dakpile kangal ong·na nangjok inemna. Uno Nokgipa aganchakaha, maina na·ara nang·ni janggi tanganio darangnaba maming dakchakaniko on·ja. Kangalbegipa mande aganchakaha, ango mamingan dongja, indide angara gipinna maike dakchakgen, maiko on·gen? Nokgipa aganchakaha, na·a gipinko ka·dimeatna nang·o mikkang donga. Gipinna namako dakchakna gita nang·o jak donga. Gipinna namako skie on·na gita nang·o ku·sik donga. Indiba na·a agane ango mamingan dongja. Ripengrang, an·ching sikgenchimode, dakgenchimode, an·ching bang·akon dakna man·gen, ikon pangnan gisik ra·bo. Na·a kangal cholgri nokdangni ong·bo, poraia skia dongbo, dongjabo. Indiba nang·o sikani donggenchimode ia a·gilsako na·a bang·akon dakna man·gen. Ma·sie rikenga? Bang·akon dakna man·gen. Na·a mamung saloba iko chanchinabe, angade dakna man·jawa, angade poraia skia dongja. Iako mamung saloba chanchinabe, anga janggitango mamungkon dakna man·jawa. Iako mamung saloba chanchinabe. Na·a iako chanchigenchimode skanggipa na·a an·tangko ainao nina jotton ka·bo. Aro chanchibo, angara mai mancha komiani donga angora. Anga maini a·sel dakna gita man·jawa. Angara dakna man·jawama, ma gipinrangsan dakna man·aigenma. Ma angode uiani dongjama. Na·a an·tang ainao an·tangko sing·bo, result-ko an·tang man·aigen. Ma·sie rikenga? Na·a chanchienga, angade kangal cholgri, angade mamungkon dakna man·jawa. Angade lakkian ong·ja, angnade cholan dongja, chanchiate nibo. Na·a iako chanchina skang ua manderangko chanchiate nibo. Je mandean jak dongja, je mandean ja·a dongja, je mandean je bi·saan poraina gita, skie ra·na gita, nokdango cha·na ringna dongja, tangka paisa dongja. Ma·sie rikenga? Uarangko chanchiatchengbo skanggipa, uni kri gita na·ade unade gadang chiking batengasajok, dakgenchimode na·a bang·akon dakna man·gen. Badiaba somoio an·ching gisiko chanchia, ianona ibai nokode nama nama cha·aniko cha·achim. Indiba iano digiaka cha·anirangko on·enga, indaka bijakrangko on·enga. Ong·a ong·ja. Beben an·ching noko nama nama cha·aniko cha·engachim. Nama nama biapo tuengachim. Nama nama bijakko cha·engachim. Indiba mai uara an·chingni molmolma? An·chingni bilchi kamaigipama? Sani an·chingni ma·a paani. Ong·a ong·ja. Indide na·ade a·bachengoba zero, da·oba zero. Aro iako ma·sina hero ong·na sika ong·ode, ia ha·oni chakate mesok. Aro inoni na·a chakate mesokna man·a. Inde nibo nang·ni education danger ong·ako. Iako pangnan gisik ra·bone. Attamo angko gimikan wish ka·tokgenchim, "Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening, sir." Sir? Good evening, good evening. Good evening, good evening. Angko sir, da chu·jolaijok. Good evening, sir. Good evening. Banichiba, turani, turani, turani. Da gisiko chanchia, angko sir ra·enga, uni ulta anga namkala department-o ga·akengako. Janggitango na·a maikoba dakna sikani gisiko nabagen basako, mai daka somoio. Jensalo nang·ni ka·tong be·gen. Iako pangnan gisik ra·bo. Jensalo nang·ni ka·tong be·genmo, ua somoiosan na·a name krenge kamko ka·na jotton ka·gen. Jeona kingking nang·ni ka·tong be·ja, jeona kingking na·a ma·sikuja, jeona kingking na·a cha·totkuja, unona kingking na·a kamni value-ko ma·sikujawa. Namrenge dongaigen, namrenge janggi tangaigen. Jensalo nokdangni gita, maibani gita, nang·ni ka·tong be·na a·bachenggen, ua somoiosa kamni value-ko ma·sigen, ua somoiosa na·a krenge kamko ka·na jotton ka·gen. Ma·sie rikenga? Ia gimikko chanchie, an·tangni education experience, anga an·tang dakgipa mande. Ia indake obosta, ia ka·maoni ia biapona anga sokbana man·a ong·ode, hajar lak manderang donga, jean anggita dake janggi tangenggiparang. Bijongba dakna man·gen. Ia chanchiani an·tangni uianiko anga YouTube-rango suala. YouTube-rango anga skie on·a. Ma·sie rikenga? An·tangni experience-ko je dakode bang·a chadamberang, bang·a chonchongipa bi·sarang, bang·a skianiko man·china, janggi tanganio bang·a dakchakanirangko man·china. Ma·sie rikenga? Jensalo ia miksonganiko done anga kamko ka·ba, chadengbaenga. Wa, angni against-o re·gipaba a·gilsako bang·jolbaejokde. Social media gimikko angko nikama nikjaenga. Election-na chakatengachim bang·a. Gimikan Salgrik M Sangma, Salgrik M Sangma angni photo-rangko upload ka·pile chanchiate nibo. Skosa baba angaba. AK-47 ai ta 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 gona skang angaba skobade. Indiba mai daken, glass-ni education donga, digi daka chongja, gumai pirai chija, kam chija mesoken. Ma·sie rikenga? Angara ong·jok ha·oni dal·bagipa. Angara ong·jok chonani an·tang ga·britbagipa. Ma·a paani tangkachi, ma·a paani ka·sachakanichi anga dal·bae janggi tanggipa ong·ja, poraie skie donge maha maha cha·e dal·bagipa ong·ja. Aro ia jerangan angko modnam ka·engabamo, iarangara ong·jok da·ona kingking ma·a paani ning·ao janggi tanggiparang. Chonnike aganjaenga, ong·telakosa aganenga. Underworld-ona kingking ma·a paani molmolsa. Ian dakgipa manderangsa da·o chonnikenga. Ma·sie rikenga? Are an·tang gongsa kamae aganboda. Maikoba dake aganboda. Beso ma·sigenba. Je mandean an·tangni bilchi kamaia ua mande darangkoba chonnikjawana iko pangnan gisik ra·bo. Mane neng·ani neng·gijani, ong·ani ong·gijani gimikko bia an·tang cha·tochi nike ma·sigen. Aro uarangde ma·sijaoni a·sel chonnikenga. Ma·sie rikenga? Rangdade skiana, mai dakana, angkon dikinani akonba. Mane je kitaba singho nambo, je kitaba singho nambo an·tangni sikar ka·anikode gualja ne. Je kitaba singho nambo an·tangni sikar ka·anikode mamung salba gualja, iko pangnan gisik ra·bo. Angade khali motivational speaker-san. Namanaba skigen, namgijakoba action ra·gen. Aro indaken dakpilnanggen. Anga bame rogenchimode angko ga·chipna man·aigen. Anga da·alsa ma·sia bitching maina wild ong·a. Ian dake dakako cha·totbaani a·selsa biaba wild ong·a. Anga da·al nigenok, watchajok darangkoba ingipa dake biaba kamko ka·a. Da·osa ma·sia bini gimin. Manderang tokaba wild ong·a, maini gimin wild ong·a. Da·osa ma·sijok. Dakarangko biaba cha·totbaa. Abi jabi botnamrangko man·ba. Uni a·selo biaba amjajok gimikon. Dos donggipakode gimikon watchajok. Ma·sirikenga? Ia apsan daken. Angaba namakoba skigen, namgijanikoba nanganode action-ba ra·aigen. Ian dikin daken. Ia dakgipa leader dongjaode cholijawa an·ching Garo Hills-o. Aro nikosako angasa ong·ja, na·songba nakatbo. Na·songba an·tangko dikin taribo. Ma·sirikenga? Nina bano bano soka. Dikdiksa somai nangnaba donga. Indiba miksonga gnang kamko ka·bo name dake. Man·e cha·gipa mandeko saksa sing·aha. Na·a maike crorepati ong·a? Uno man·e cha·gipa mande aganchaka, angade ma·sija. Anga chonchongiparangko, angni ning·ao donggiparangko anga lakhpati ong·ata, nokgipangko crorepati ong·skaija. Uni orto iara maia, mamung saloba an·tangna chanchie janggi tangnabe, an·tangna chanchie kamko ka·nabe. Ma·sirikenga? An·tangna chanchie kamko ka·nabe, gipinna dakchakaniko on·bo, gipinna skianiko on·bo, gipinna kamko ka·bo, automatically nokgipa nang·naba kamko ka·skaia, iko pangnan gisik ra·bo. Ma·sirikenga? Iako pangnan gisik ra·bo, aro ia indaka kamko ka·bo, je dakode nang·ni kamko nikemina gipinaba bang·a skianiko man·china, aro nang·kon ja·rikgipa ong·china, aro nang·kon ja·rikchina. Ma·sirikenga? Education name ra·bo, aro jerangan team donga ka·sapae na·song an·tangni team-na name skie on·na jotton ka·bo. Je dakode botnam man·jachina. Saksa maikoba problem ka·genchim ong·ode angni bimungsa skanggipa sokangchaigen. Mane Glass Trading India Private Limited-ode angni bimungsa popular ong·batenga da·ode. Na·song an·tangtangba ma·sia. Ong·ama ong·ja? Saba mistake ka·genchim ong·ode angni bimung sokangaenga. Uni gimin ka·sapae alert ong·e kamko ka·bo, jeko ma·sija uko nanganode angchi sing·e ra·bo. Angna phone ka·bo, angna text ka·bo. Ma·sirikenga? Name sing·sande ra·na jotton ka·bo, name kamko ka·bo. Education ra·bo, skie on·bo. Uiatbo bisongna. Khali angni na·songni ka·dongakosa niaia. Ia ka·dongani donggenchim ong·ode na·a skina pa·aigen. Indiba na·songbao, jaksa songdoe, be·endebao. Gisikde sikachim indiba be·enan man·ja. Mai dake ong·gen diakode? Anga na·songko, anga na·songko ska, nibo. Angaba A·chik, na·songba A·chik ong·ja? Anga saksa na·song ma·sia maike ong·ba maike ong·baja. Uni kri gita A·chik me·chikrangni maikoba dakako angaba nikna skenga. Jeode gipin jatrangoni ibai skie on·china. Iarangko angaba nikna ska. Indiba an·ching A·chikni me·chikrangara bawa? Baosa? Jerangara ibai skigipa donga? Sawa donga? Sawa donga? Jean ibai skigipa? Sawa pa·a centre-o skina gita? Mai na·song man·jama skina? Mai dakna man·jama? Mai me·chikrangde man·jama mamungko dakna? Indide maina chakatjaenga? Maina chakatjaenga na·songara? Skina changjagenchim ong·ode nanganode angchiba sing·e ra·bo da, sir maike skina nanga, maike dakna nanga, anga na·songna skie on·aigen. Jeba ong·bo. An·tangni capacity anga skie on·aigen. Khali na·songni skanikosa nanga, support chinga donga, chinga support ka·aigen. Ma·sirikenga, ari gunko ra·babo da. Na·a saksa A·chik me·chik inoni re·bae skigenchim ong·ode gipin A·chik me·chikrangba niken. Aia, amikan skina man·a, angaba skigen. Aro ian daken gipin jatrangba ma·sianggen. O, A·chik me·chiksa nimna. Namako man·na skama sikja segipa? Sawa ska? Namako man·na ska na·song gimikan? Na·song skanggipa an·tangko namatchim. Ma·sienga? Na·a an·tangko namatgenchim ong·ode nama jorako na·a man·telaigen. Ma·sirikenga? Aro na·songba, jean gilja re·ronga, ua mandede gilja re·gipa skaniko man·aiaba. Jean skatang ringa cha·a dake roa, uade ua apsan dakako man·angpaia. Ong·ama ong·ja? Uan apsan. Anga na·songna agane me·chik man·chongmotjawane. Da·dike chanchiabo. Me·chikrang indakgiparang ong·a, jekai anga sako namnikgenchim ong·odemo, angko niarian bisong ma·sina gita man·aigen. Ia psychology bilongo expert ong·a bisong. Ma·sirikenga? Aro anga na·songna aganea. Badia somoide sabade nampin nikna am·a dakgipa donga. Angade janggitang mikcha ka·sae nikkujaba. Angade nike name angkode togiaia, dirakaia, na·a name mesoka dake me·chikna. Ian dake mesoknabe, me·chikna, oho, jong, nisan angko donangaigenok. Are salanti an·tangko ga·su mesokbara, anga iako dakatgen, uko dakatgen, anga indakgipa ong·gen, indakgipa ong·gen, anga iako dal·e ra·ja, uko dal·e ra·ja. Me·chikna angko nike impress ong·jolaigen, ia ong·chongmotane, iko pangnan gisik ra·bo. Gimik me·chika sika, talented mandeko man·na gita, chamgipa sapgipako man·na gita, kam dam donggipako man·na gita sika, ong·a ong·ja? Ia. Aro uni kosako, iako agan smaitin basakobade. Me·chikranganiba dingtang dingtang gun donga. Pangnan anga agana. Na·song na·songni gunchi saniba janggi tanganiko namatnaba man·a. Nanganode saniba janggi tanganiko ruksan ka·naba man·a. Iko pangnan gisik ra·bo. Maina me·asa mande gimik kamon bilakaya, rakaya gisik chanchiani gita. Ge·saon ong·aia, uan me·chik. Uan me·chik. Me·chik mande mai dakna namnikbata, mai dakna namnikbata, iko pangnan anga agan smai aro salantin agana ong·aia. Bisongdemo, jinma baksade mikchatang ka·satangni gimin, ex-ni gimin, golponade gong·ja. Hei, tarika. Indiba ua me·chikan saksanode an·tangni ex-ko salantin check-ba ka·ronggen. Mai rokom biara, mai ong·engen, da·ora sako ka·engen. Aro me·chikran dake daka, saksan photo ka·na bilongen gisik nanga. Saksan photo ka·na bilongen namnika bisongde. Na·song ong·jainaba donga, bang·bata percent bang·bata. 90 percent-de digen dakbata. Saksan photo ka·na gongbata bisongde, dingtang dingtang style-o. Aro uni kosako, jinmani mikkangode bisongde agre cha·na gong·ja. Je cha·anikoba. Je cha·anikoba bisongde jinma baksade agre cha·na gong·ja. Indiba ua me·chika noktangode an·tangni sikako tarie pripriteaba cha·gen. Iade ong·chongmota ong·ja. Ia indakgipa gita dakaiaba da·oni chasongni panterangara. Me·chik namkalako nikna man·ja, mikkim gokna am·pilerang nitokenga. Me·chiknanode aia simak tamak cha·gija ringgijaba katpikba aia achak dake he he dakeba. Indiba janggi tanganiko tarinade neng·niktokaia gimikan. Aia, maiko agangen. Mai dake aganbo. Ka·sae aganode lapan dongjajok da·oni chasongni chadamberangkode. Baba gilja re·angbo. Baba skul re·bo manijawa. Thikse gantong ra·e doke watat. Changgipana doka cha·na skangba an·tangan an·tangtangan re·angaignok. Ma·sirikenga. Ian dake daktela da·oni chadamberangde. Anga na·songna kakketko aganenga. Uni gimin, ia gimikko name ma·sina jotton ka·bo, ia gimikko name ma·sie kamko ka·na jotton ka·bo plus out knowledge-ko name uina jotton ka·bo ma·sirikenga. Generation-ni gimin, jatni gimin, kanggal cholgri maike janggi tangenga, manichakgipa maike janggi tangenga, a·song maidake ong·enga, maike dakenga. Ia gimikko name ma·sina jotton ka·bo. Ma·sirana jotton ka·bo. Sakoba maikoba agana skang chanchichengbo changchiking. Iako dike agangenchimode mai ong·gen. Bini biapo anga ong·genchimode mai ong·gen. Ma·sirikenga. Bini biapo anga ong·genchimode anga name nikjawa. Indide angaba aganjawa. Mamung saloba mandeko skatangari mamungkoba aganabe, chonniknabe, mitaknabe, ai, ga·suja dike dakadia. Mamung salo ia word-ko aganabe. Pangnan nama kattako, nang·na namgni kattako ia ku·sikoniko ong·katna bikotna jotton ka·bo. Ma·sirikenga. Anga man·jawakon, anga ong·jawakon iko chanchinabe. Anga maike ong·na man·gen, maike dakode ong·gen, iako chanchi kamko ka·na jotton ka·bo. Salgrik M Sangma na·simangna iako agangen dake mesokbo maikoba. Je dakode bang·a mande nang·ko nike dakambachina. Thank you so much all.